Ay, tita. Sa throats. Mga bagyo, dito. Uy, Grace, sa gitna ka para makatulog ka. Ako nga muna eh. Yay! 100 lang. Yung wifi ko dun sa ano sa... Yapa! Eh kasi pag minsan yung... So, bag raid with Grace. Malit lang siya. Tapos may mga anik-anik dito. Grabing anik-anik yun. Tapos dito, may lollipop ako. Tapos may suklay. Tapos curler. Tapos lipstick ko. Tapos yung eye drop. 1 oras tong video natin. Kasi madami. Ulo, yun mo balik sa dati. Ginamitan ko to ng mata. Ano lang, no? Dapat yung ano, Lalo siya makita puno. Hi! Mau. Sabi sa'yo. Oh, eh! Ay, di pala. Wow! Ano, pinantayan po namin yan. Yung gulay po doon. Wow! Rice pa lang yan, kompleto na life ko. Ay! Fish peach pachaw. Wow! This is called mango. Thank you. Wow, fried chicken. Dito ba? Ito ba yun yan dito? Wow! Yes po. Ang main course. Laban! Yay! Saan tayo? Wow! Itong pinakatayuan Okay, okay. Si nanay! Dito mo si nanay! Nanay, pag-upit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Sex Bomb Conchi. Happy birthday, Sex Bomb Conchi. Dito ako, diba? Pakita ko dito. Hi. Friday Classics. Doon. Eh, soon, PICC girly. Pero ako kayo. Weh!
Si nanay! Si nanay! Si nanay! Aliration. Hoy, Andy Rice yan. Saan mo sa akin yan? Eh, yung bouncer namin. Ako yung boss namin. Eh! Pa! Eh! Thank you po. Sige po, thank you po. Eh! Thank you so much. Wala pa, Bebs. Eh! Isang wala ka sa... Eh! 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 Thank you po. Ay, okay lang ito. Tita, hi ka. Hi. Welcome To? Jones Bridge. Wow, iba intro. Gawin naman, tita, lakad lang. Lakad lang po tayo dito. Lakad lang. Buhay na na. We are here. Thank you, sir. Wow. Hello. Ito. Dito na, dito. Food ni Ring. Food ko. Food ng athlete. Wow. Had to tell her that dick off limits. I hop on it at night, I'm a miss. Paligid, gusto tayong camera. Kami! Hello! ROOTD! Hoy, kitang-kita na kayo! Sabi niyo di kayo sasama! Uy, sabi niyo di kayo sasama. Ba't nandyan kayo? Ate! Nakita kita nag-live. Sabi mo, nasa school ka. Hi, ma'am! Thank you po. Grab po. Hi, mami! Saan po dito yung ano? Punta po kayo sa kaliwa. Kanan mo, ulit po kayo ng pinabaan. Mali ba kami na binang? Hey, hi! So sorry for your loss.
Ma'am. Ma'am, tubig po, ma'am. I don't talk to strangers. Bakit matatanda? Kaka! Kaka! Hello, Kaka! Kaka! Hey! I gotta be in this world. Daw tayo lalabas, man.